Kanchanjunga Express has been cancelled today. The inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. This is a Khunju advisory. Maini number 73745. Aguli Sealdah Kanchanjunga Express. Tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamo. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 131749 अगरतला सियालदह कंचनजंगा express, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। For the kind attention of the passengers, train number 13174 Agartala Sealdah Kanchanjunga Express has been cancelled today. The inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. This is a Khunju advisory. Maini number 73745. Aguli Sealdah Kanchanjunga Express. Tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamo. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 13174 अगरतला सियालदह कंचनजंगा एक्सप्रेस, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। Ang o kokno sanani naio, tabuk chwng ha dophani bagwi paithakni andolon, hai khe ba Tipraland ni andolon no tei Delhi o bwskango chwng khai tongo. Election ni jora jora simi no chwng thangwi khaio, hai khe chini dophano oroi poroi thangwi tongna naio. Hwnwi jodi hwnwi tongkha hwnkhe bini sompurno kaisa bol hwnwi ang. For the kind attention of the passengers, train number 55679 Agartala Dharmanagar passenger has been cancelled today. The inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. This is a Khunju advisory. Malkhungni number 55679. Aguli Dharmanagar passenger. Tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamo. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 55679 अगरतला धर्मनगर पैसेंजर, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। For the kind attention of the passengers, train number 55679 Agartala Dharmanagar passenger has been cancelled today. The inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. This is a Khunju advisory. Malkhungni number 55679. Aguli Dharmanagar passenger. Tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamo. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 55679 अगरतला धर्मनगर पैसेंजर, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। For the kind attention of the passengers, train number 55679 Agartala Dharmanagar passenger has been cancelled today. The inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. This is a Khunju advisory. Malkhungni number 55679. Aguli Dharmanagar passenger. Tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamo. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 55679 अगरतला धर्मनगर पैसेंजर, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। Abo bo sa hwnba tamo, saya hwnba tamo, jonogon already awareness tongo. Paithak kaisa swngmung dalani thani je Tipraland ni sanmung ni logi logi norok ni tei kaisa sanmung tongmani Citizenship Amendment Bill no kasunani. Phiya ba Tiprasa rok ni bagwi koktwma hamya no hwnwi mano, phiya ba norok notice ni. For the kind attention of the passengers, train number 13174 down Agartala Sealdah Kanchanjunga Express has been cancelled today. Inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. Kisisa khunju kanbaijadi, malkhungni number 73774 Aguli Sealdah Kanchanjunga Express. Tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamo. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 13174 down Agartala Sealdah Kanchanjunga express, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। For the kind attention of the passengers, train number 13174 down Agartala Sealdah Kanchanjunga Express has been cancelled today. Inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. Kisisa khunju kanbaijadi, malkhungni number 73745 Aguli Sealdah Kanchanjunga Express. Tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamo. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 13174 down Agartala Sealdah Kanchanjunga express, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। For the kind attention of the passengers, train number 13174 down Agartala Sealdah Kanchanjunga Express has been cancelled today. Inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. Kisisa khunju kanbaijadi, malkhungni number 73745 Aguli Sealdah Kanchanjunga Express. Tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamo. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 13174 down Agartala Sealdah Kanchanjunga express, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। Abo kasuna nango. Aboni bagwino chwng sana muchungma khe hai se chini ADC area ontoto chwng tabukbo 85% Tiprasarokno tongkho. O 85% tongjak Tiprasa ebong habo 7132.56 square kilometer tongjak. O hano phano chwng For the kind attention of the passengers, train number 55679 down Agartala Dharmanagar passenger has been cancelled today. Inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. Kisisa khunju kanbaijadi, malkhungni number 22675 Aguli Dharmanagar passenger. Tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamo. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 55679 down Agartala Dharmanagar passenger, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। For the kind attention of the passengers, train number 55679 down Agartala Dharmanagar passenger has been cancelled today. Inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. Kisisa khunju kanbaijadi, malkhungni number 22 Hambai. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamo. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 55679 down Agartala Dharmanagar passenger, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। For the kind attention of the passengers, train number 13174 down Agartala Sealdah Kanchanjunga Express has been cancelled today. Inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. Kisisa khunju kanbaijadi, malkhungni number 73745 Aguli Sealdah Kanchanjunga Express. Tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamu. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 131749 अगरतला शियालदह कंचनजंगा एक्सप्रेस, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। For the kind attention of the passengers, train number 55679 down Agartala Dharmanagar passenger has been cancelled today. The inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. Kisisa khunju kanbaijadi, malkhungni number 55795 Aguli Dharmanagar passenger, tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamu. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 55679 down Agartala Dharmanagar passenger, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। For the kind attention of the passengers, train number 13174 down Agartala Sealdah Kanchenjunga Express has been cancelled today. The inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. Kisisa khunju kanbaijadi, malkhungni number 73745 Aguli Sealdah Kanchenjunga Express, tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamu. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 13174 down Agartala Sealdah Kanchenjunga Express, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। For the kind attention of the passengers, train number 55679 down Agartala Dharmanagar passenger has been cancelled today. The inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. Kisisa khunju kanbaijadi, malkhungni number 55795 Aguli Dharmanagar passenger, tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamu. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 55679 down Agartala Dharmanagar passenger, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। Chini bagwi kok sanai, phiya bo chini bagwi kok sa. Abono karwibo chwng teibo nainai kha hwnkhe chini National Federation for New State ni je General Secretary Monish Tamang boni phaiwi nangkukmani kok sarkha. Tai obono karwibo chini party IPFT ni General Secretary Narad Kumar Jamatia, tabukni Tripura hasteni Tiprasa ni tei borok twi borok nangkukmani kok salaikha. Obono karwi Amit Shah chwngno 4 tarigo malai, malai mano. Bo bai direct kok phano chwng Tripura ni bagwi chwng reschedule block khlai tongo hinwi chwng bo malaiyawi chwng idaning kaisa malai mano. Abo wngkha motamuti kaisa kaham. Train no thang tari phaijani kunu osubida wngliya. Jodi bo chini borok kisa kwbang wngkha, 3ta bogi no hathani o prai 468 jon oro tongo. Aboni bagwi sitani siti thani o just kisisa chini program wngmani hwnkhe o thik thik ma twi kwbang nangmani bagwi paithago. Abo simi no kisa problem ebong abono chwng update khlai horwi tongo. Train ni je master no twi rwnani bagwi, dawi rwnani bagwi, tei o washroom clean khlainani bagwi aborok sawi borok clean khlai rwo, tei twi rwnani bagwi rwo. Tei For the kind attention of the passengers, train number 13174 down Agartala Sealdah Kanchenjunga Express has been cancelled today. The inconvenience caused to the passengers is deeply regretted. Kisisa khunju kanbaijadi, malkhungni number 73745 Aguli Sealdah Kanchenjunga Express, tini ni malkhung phainani kok tongmani abo phailiya. wngkha. Malkhung kanairokni thani kebengmung phaima bai chwng belai khe kha khamo. कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 13174 डाउन अगरतला शियालदह कंचनजंगा एक्सप्रेस, आज ये गाड़ी रद्द की गई है। यात्रियों की असुविधा के लिए हमें खेद है। For the kind attention of the passengers. Bobo hai kok kwcharmung, bobo hai kha phurmani kok sanani muchungnai. Aw. 2009 ni simi chwng Delhi dhorna khaimani. Kuno bisio chwng taklaini bisi hai khe chwng movement ni position chwng nayakho. Taklai chwng uansukha, chwng Delhi o je dino dhorna khainai, o dino joto jani ja division o chwng dhorna khainai hinwi decision lawi party ni je siddhanto ni mote joto division rok movement khaikha, jani ja division no salsani gono obosthan khaikha. Aboni bagwi joto lukurokno, joto hasteni lukurokno chini IPFT bodolno chwng paiphlaiya hambai ma yapharo, hamjak ma yapharo, tei chini o Delhi thangnai, phainai chini prai 500 jonani chini takhuk bukhuk Delhi dhorna khainai, borno bani paiphlaiya hamjakma tei chubani chini. Tabuk Tipraland ni sanmung ni logi logi norokni kaiba sanmung ni bisingo Citizenship Amendment Bill no kasunani bagwi bo norok khorang tisakha Delhi ni. Phiya belai khe kwpal hamya hwnwi mano Tiprasa rokni bagwi miyani salo cabinet o green signal rwui a bill no pass khainani bagwi approve ri rwjak kha. Hwnkhe tabuk norokni bodolni bwkhaktwi bobo hai bwskangni jorao movement rok tongno tongthotok chwng to khwnai mankha eba nugwi tongo tini bo haino 5 tarik December INPT ni bwkhaktwi oro 12 ghonta ni phungni 6ta ni simi sarik 6ta jora highway road eba railway road blockage khaijaknai. Norokni bodolni bwkhaktwi o bill no pass khlaijak kha hwnkha hwnkhe bo hai kha tongmung eba bo hai bwswk. Bo khe abo party siddhanto nanai, decision nanai, omo ani bektigoto ya. Bo khe mosi 2 tarigo chwng Delhi dhorna paimani yagulo Home Minister ni, Home Secretary ni thani o chwng thangwi malaikha, kok salaikha, aphuru borok sakha je CAB bill pass wngmani Sixth Schedule area o abo khobjakya wngnai hwnwi sajak tongo. Bo sakha, aboni moteno abo wngnai. Hwnkhe abo to tabuk CAB bill pass wngwi bo chini tamo lab wngnai, pass wngya ba tamo lab wngnai. CAB bill pass wngya phano tabuk Tripura o ba phatarni phainai rok, borok jotono Bharatiyo nagorik, Tripura ni citizenship mangwino borok tabuk tongwino tongo. Tobe khe ba tabuk CAB bill pass wngkhe ba borok tabuk khokja rwngyawino officially borok citizenship nanai. Osok se oro kuno pharak kwrwi. Chwng CAB bill pass wngya phano borok omo hai kheno borok tabuk lokho lokho Tripura o hai phai tongo. Hwnkhe omono twiwi chwng party uansuk tongo, chwng chinta khai tongo, chwng kisu dini bisingo chwng party achuk lainai, achukmani poreo chwng abo siddhanto najaknai. Belai belai khe hambai nini kok kahamni. Asai bini je schedule time, je schedule time o sokpai tongma, time o sokpai liya. Je schedule time ni mote 2ta o, hor 2ta o sokpai tongmani, train 5 ghonta late wngkha. Khe jotono thangphuru je thanglaikha, sokpai baikha jotono. Tamokhe baksa onek khe phaibai. Khe jotoni kaham experience. Chini Tipraland ni choba, choba o songkhorma tei masa ya mano ya mano ya, aborok to obo kunu bepar ya. Tamokhe kaham khe sabo khe abono Kaitor ni kaisa hambai mani. Tipraland ni sanmung ni logi logi to norok ni je tei kaisa sanmung tongmani Citizenship Amendment Bill no kasunani bagwi. Phiya ba belai khe miyani salo cabinet o o bill pass khlai rwjak kha, bwskangni parliament ni. Nwng khoroksa Tiprasa wngwi regional party ni norok leader rok Tiprasa ni bagwi abo hai kirima singsa tongkhor phai tongo, abo joto Tiprasa rok nugwi tongo. Nwng sak baithang eba norok bodolni bwkhaktwi bwskangni jorao bobo hai khe step naharnai obo. Na, ang sak baithang bo citizenship amendment to chwng ang oppose simi no phaio, chini party ni torof theke 2017 ni simi no chwng citizenship amendment bill no oppose khai phaio. Hingke bwskang dino bo thanai Delhi o chini je demand tongmani, o citizenship amendment bill no oppose khainani no kaisa kok tongmani. Hingke tabuk bwskango bo tini jehetu tini sok pailaima ba ek dui din moddhe no chwng bwskangni plan program khaiwi chini movement choya tongnai. Tipraland ni movement to tongnai no, erpore bo citizenship amendment bill no bo chwng jesuk tam khe kasui manno, oboni chini movement bwskango bo tongnai. Belai belai khe hambai.